Come. Saluton mia caro amico, che al farta saluton el questo mondo mia caro amico, odio la mia acevo estas la Aceh Jaya mia caro amico, estas ne la estas la trete monta popolo GT fenio mia lando mia caro amico. Estas la domo le sama mia urbo Aceho. Multa da domo, kai multa da popolo, kai multa da lingvo. Se iliai ne comprenas por via comunicado mia caro amico. La comunicado estas por unua uzas la Acehan lingvo mia caro amico. Por ejemplo, mi volas la lingvo mia unua lingvo estas la mi denesca lingvo es Aceho mia caro amico. Anko popolo en la Simolu mia caro amico. Anko la popolo en la Gayolos, anko popolo en la Sinkilo. Iliai multa da popolo Chiti, tie ne comprenas mia caro amico la Acehan lingvo mia caro. Estas la iliai konas kan kompren la ilian partner lingvo au denaska lingvo mia caro. Estas la Aceh Jaya, estas la triple belulo, triple fama, kaj triple bela urbo, estas la domo mia caro. Mi havas la bela kaj bona urbo, kaj mi havas bela kaj bona domo en la urbo Aceh mia caro amico. So, do vi volas venu kaj rigardu mia lando kaj popolo la muslimon kaj multaj muslimon en mia urbo Aceho. Estas turismo. Bonvolu venu al mia lando mia caro amico. Estas tre bela kaj ĉarma. Dankon por vidi mian filmon. Ĝis la revido.